Dale. Algo a tomar en cuenta para abrir este tanque con una cegueta. Hay que empezar por las 4 esquinas del tanque. Páralo. Páralo. Dale. Ya, páralo. Antes de continuar con el video, me gustaría que te suscribas a mi canal y active la campanita para las notificaciones. Y si ya estás suscrito, dale me gusta a este video. Ya. Para que no se acabe. Dale para acá. Yo te digo cuando te tú eres loco. Espérate, graba, seguila. Ya, páralo. Ya vamos que sea 30 segundos. Páralo ahí ya. Primero le hacen un hoyito con el clavo.
Después le dan con un cincel o un destornillador al orificio del clavo, así, y le hacen el círculo para meterle el tubito. Ese tubo lo vamos a echar ahora. ¿Me grabaste? ¿Me grabaste en sí? Yo te estoy grabando, sí. ¿Ya? ¿Le diste? Páralo ahí. Aquí es donde ve el carbón. Ya va, páralo. Ahí estamos viendo donde va el carbón. Se par de piche ahora. Ya, sube. Sí, ya dale. Esto lo va a tumbar el audio como quiera, vea. Déjalo quieto, además que se vea la imagen. Ya. Y así queda la base de montar el carbón en el mini asador. Esa base está hecha de freezer de una nevera. Ya, páralo ahí. Está grabando. Claro.
páralo ahí. Ya páralo. Ya páralo ahí. Enfoca el tornillo. Tornillo donde va la pajilla del asado. Ya está. Como tú quieras. ¿Ya?